Hmasa bik ah kan biakmi Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Nan co bal lomi thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Si tuzan ah siapa nih mino an rak tam a ti tikah khan ka phungchim ka van thlen ti le ah ka ti ṭhan le thaizan ah mino tampi nan um ahcun mino kong ka chim lai. Thluachuah vialte hi nu le pa upatnak in ai thawkmi si. Kan rak theih lo caah thluachuah kan sung dih. Timi kong ka chim ka duh tuk. American ah siang ah American ah law an ser. Bible ah Pathian law um ve pahnih an cu. Pathian law zul lo in vawlei law zulmi vialte kan lo dih lai. Timi kong ka chim ka duh ngai nain Thaizan ah mino tampi nan ra ṭhan si le khata khan kan chim ṭhan te lai. American ram ah kan fale hna hi kum 18 tlin hi sualnak degree lak an rel. Amak tuk. Khual nan tlawng lo nan thei lo si cu. American i freedom right kan timi hi thil ṭha tuahnak ah hmang loin sualnak tuahnak bak an hman. Amak taktak. Chimh ngeihnak ah dinnak ah hmang lo bakin kum 18 ka tlin cun ka nu le ka pa zong nih zeihmanh an ka phu an ka nam chih kho ti lo, an ka fil kho lo, keimah right ti bak si ko. Sual zong ah keimah right, siang kai lo zong keimah right. He kuak zuk mi kha marijuana an ti ko lo maw? Kha zuk zong kha keimah right. Atu le bang cu a khum lomi kha cozah nih an choi cu America nih an sual tuk cu. A khum lomi rit khawh simi kha patung no zong nih an zuk, ngakchia pawl mino tete zong nih an zuk cu an ri cang cu. Kan umnak ram hi vancung pawng te ah kan um kan ti na no hell hram bak ah kan um cu. Telephone ah hin hi Sunday school i upa deuh pawl hin hi telephone ah hin a ṭha lomi an zoh cang cu. Mah ka kha thaizing ah ngakchia nan tam si le mino nan tam si le ka chim te lai. Tuzan tu cu kan Pathian hi ai thleng bal lomi Pathian a si timi kha chim ka duh le kan biakmi hi pakhat a si ko nain cawnnak hmun ai dang, hmuhning pemning ai dang lengluang caah kan i do kal viar. Kan biakmi le pakhat si fawn. Lekha kong kha tuzan ah chim ka duh ca hin nan thinlung tein thlacamnak zong ka bawm u law, minun thlengtu le khuaruahhar minun sersiamtu a si lo zongah Pathian bia hi theih. Tahchunhnak ah a cheu kan u le hna nih atu biakam thar ah cheuhra cheukhat pek um ti lo, biakam hlun chung lawng pei um ko cu ti hna kha an kan chimh pah fawn. Cucun le zeithla um rih ti sen, biakam hlun cu biakam hlun chan si ti lo, biakam thar hi biapi mi si, biakam hlun hi man lo, man nei lo dengmang bantuk zong a chim min um fawn tikah hihi Bawipa nih ka bawm selaw keimah le Pathian kan i pehtlaih ning bak in ka chim lai. Aho nih tlang khat an ka cawnpiaknak zong um lai lo, au phung chim zong ka ngai lo. Bible ka rel ning le Bible cu ka duh tuk ve caah Bible leng i ummi va cawnmi cu ka thei bak lo. Bible chungmi cu a si khawh chung ka rel peng ve i Bible nih a van tlum lomi zong kha Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak. Fapa sala pa chan, fapa chan, Thiang Thlarau chan tiah kan pa le nih kan chim tawn. Cucu pa chan timi cu Genesis in Malakhi karlak ah Bawipa Jesuh chuah hlan. Cu lio ah cun prophet mangin van Pathian hi vawlei ai lang. Aw na chon hna, mang na chon hna, meiceu na chon hna, mu Israel mi hna hruai tikah meitom in mu chuna min mei in a hruai hna. Prophet mang na chawnh hna, a chawnhnak hna tam tuk. Pathian a sinak in mit muh kut tong bak in miracle a tuah a lang peng. Rawl ei awk an nei lo, mim te, mu, mana, phunphun a pek hna. Rili lian lian kha, Jordan tiva zong kha, Elisa le Elijah nih an tuk le vawlei ro bak in a kal. Ti vialte ai dil dih. Rili senpi zong kha Moses thlacamnak in ai ṭhen bak. Na biakmi Pathian a ṭhawng tuk. A ṭhawng tuk, derter tuk hlah. Pa le fale Thiang Thlarau um bantukin taksa thinlung thlarau zong um ve. Pa chan fapa chan Thiang Thlarau chan um ve. Cu pa chan cu Malakhi ah dong. Fapa chan ahcun kan Bawipa Jesuh nih amah pum bak in vawlei a rian ṭuan. Cun amah nih tuzing i Baibal ca kan rel lengmang bantuk khan ka kal hi nan caah ṭha deuh. Ka kal lo ahcun bawmtu thlarau a ra lai lo. Ka kal tuan ahcun a ra lai. Amah nih cun zeizong vialte an cawnpiak hna lai i hi kan chimmi hna le khuaruahhar thil ka tuahmi nan lung a fiang lomi vialte lungpemnak an pek hna lai. Bawipa Jesuh Khrih a kan khamtu Bawipa thlan in a thawh hnuah ni 40 le zan 40 vawlei ah ai lang lengmang i an hmuh han tiah vancung ah kai. Khuadawm ah khin a va liam riam ah khin hmuh. An ngaihchia tuk. Ziah cuti nan ngaihchiat atu a kai lio nan hmuh bantuk bak khin a rung ṭum ṭhan lai ti si. Vancung a kai hnu ni hra ah Pentecost ni ah Thiang Thlarau an hong lang ṭhan. Cu thlarau cu atu han kan muai kho ti lo, kan tawng kho ti lo. Kan lakah khua a sa i an thil ti khawhnak le an ṭhawnnak hi pa chan i a ṭhawnnak kha atu a ṭhawng peng. Fapa chan i a ṭhawnnak kha atu a ṭhawng peng. Asinain mi tampi nih khat khan an pom ve lo. Kei nih kai kalpi ning le kai nunpi ning bak si. Atu zongah kan pale cheukhat nih an duh bak lo. A cheu nih le an i duh tuk hoi. Pahnih in kan kal. Pahnih in kal. Zei paoh hi a zei khom hmanh si ah ningcang te le sullam nei tein Bawipa ṭihzahnak ṭihzah bu tein hman mu kan i zuam hna lai ti si kei ka duh ning ah mu lam zong an lam ko lai ningcang tein Bawipa nih a kan lamter ning tein holh the zong zong holh ko lai a holh mi ka holh kho lomi nih hna hnawh hna lah si a lam kho i Pathian thangṭhat mi zong a lam kho lomi hna hnawh hna lah si a lam kho ve lo i thinlung te Bawipa thangṭhat mi zong hna hnawh hna lah si atu cu na si lo e vei lo e ti kan si kho lo. Minung Pathian nih a kan ser ning hrim ah kan ka hmuh ning kan lungput zong ai lo lomi si. Thiang Thlarau rianṭuannak ah kan buai deuh tawn kan buai deuh tawnnak a si rua tiah keimah nih ka ruahmi cu hlan lio lamkaltu chan bantukin atu kan chan ah hin Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti lo tiah a cawngmi an um. Atu chan ah hin a ṭuan peng ko rih tiah a cawngmi an um pahnih an um. A cheu cu mizudam tiang khin duh ti lo. Tluk zong an duh lo, lam zong an duh lo, holh thei lo zong duh lo, lar ti vancung i va kai vancung va mu hong ṭum ṭhan zong an duh lo. A cheu nih le Bible an cawng i a ṭha tuk an kan cawnpiak mirang ca zong an thiam hmuhmi zong kau. Kan i dannak te cu um ko lai nain i dohnak le i siknak le i huatnak hmang loin Bawipa nih a kan pekmi cio kha Bawipa sunparnak ca hmang ko hna si law. Annih kha zeihmanh an si lo Bible siang kai lo ti zong hong kan ti ve hna la si law. Annih kha an kai tuk nain thlarau rianṭuannak an pem lo ti zong i soi hna la si law. Asinain a hmaan deuhmi thil cu um ko caah a zei ka Pathian nih a kan pekmi kha Pathian sunparnak ca kan miphun ah hmang cio ko i doh hna hlah selaw ka duh kei cu. Atu cu kan i doh ngai cu. Mi tampi nih back to the Bible. Bible ah kir ṭhan si a zei si poah kan kan i cawnpiak ning le kan i pal le pal lo Bible i check si ti si. A hmaan maw? A hmaan bak el ding um lo. Asinain Jesuh Khrih cawnpiaknak hi Bible ah ṭial hna a tlum lai maw? No, a tlum lai lo. Khadawh kan theih khawh lo cu. A tlum lai lo, a tlum lai lo. Keimah nih ka chimmi si lo. Bible ah hin Jesuh nih a nun lio i a rak ṭialmi taksa rak nun lio ṭialmi hi a tuahmi vialte ṭial hna selaw zei Bible nih hme tlin la kha ruang ah dawh Bible in a tling lo le van kauhter a hau. Bible cu word by word in hrilhfiah sermon ding um i van kauhter van sauter hau mi um thluak in a ngah lo. Thiang Thlarau nih a kan chimh ning in chim a hau ka timi si cu. Cu ruangah Johan a ngan 21 relnak 25 cun Jesuh nih a tuahmi a dang tampi a um ko rih. An dihlak in pakhat hnu pakhat in ṭial si hna sehlaw an ṭialnak cauk cu vawlei nih hin a tlum hnga lo tiah ka ruah. Ti. Jesuh nih vawlei cung a khuaruahhar thil a tuahmi vialte a tam tuk lawmmam caah vawlei ah hin catlam in ṭial a tlum lai lo tiah ka ruah ti. Hi Bible ah ai ṭial lomi le a tlum lomi dawh tuzing ka chim cang kha. Rawl ul pengmi hna, Pathian rawl ṭam ti hal peng a hal pengmi, Bawipa nawl ngaimi, a zan mang zong a chon pengmi hna hi Bawipa nih a kan chimh ve cu. Kan lungput a hmaan lo tikah ka fa nai palh. A kan cawnpiak. Ca bantukin Bible thiamnak in hngalh khawh si lo. Thluak a ngah lo, nawnnok a ngah lo. Kan pale hna lak zong ah hin zoh hna u law ahohmanh ka soi hna lo. Zei ruangah ti si ahcun atu zan ahcun lungpemnak dingah le lungfiannak dingah le nun kan thiamnak ca dingah ka chimmi si caah kan hmuh ning kan pom ning a kauhnak ca dingah kan pale hna lakah hin biaknak lei i kan pale an um i thlarau le kan pale an um ve. Thiang Thlarau rianṭuannak a pem lomi khamhnak a co ṭungmi an cawnnak ai dangmi khamhnak co Thiang Thlarau ṭhawnnak co lomi pawl cunglei ṭhawnnak co lomi Bible tampi a hngalmi kha khamhnak co vemi kha biaknak lei kan pale Thiang Thlarau ṭhawnnak a comi rawl ulmi mi zudam khawhnak a pekmi minung thlen khawhnak a pekmi a nun ai dawmi khuaruahhar in Thiang Thlarau nih a cawimi hna kha kei nih ka kalnak paoh ka forh tawnmi hna cu Bible siang kai u. Kan fale hna Mirang holh bakin thawngṭha a chim kho ding tam tuk kan in herh hna ca. Bible hi a dih tiang cawng ko u, rawl ul thla cam u. Thiang Thlarau rianṭuannak full bakin a pommi sianginn ah kawl u. Tiah ka forh lengmang hna. Asinain Thiang Thlarau rianṭuannak a pom lomi liberal sinah kai cun lo deih si ko la. Nan kal lai nan pian thar zongah nan hong lawi tik nan bia ngei ding um la lo. Cucu vawlei cung hi sia kanmah chim hau lo thei dihmi si ko. Thei dihmi si. Cucaah kan miphun chung zongah cu bantuk cu kan um ko lai. Le vawlei cung a si cah kan um ko lai. Ka zumh ko. Ka zumh ko. Genesis biathlam tiang hi kei nih cun aman ai khat bak ka ti. A cheu nih biakam thar biakam hlun chan a si ti lo biakam thar chan a si. Biakam hlun hi mu kan zulh ding salo ti pungsan nawn i chim in tampi ka ngeih tikah kei nih cun Genesis in biathlam tiang aman a fa ning ai khat ka ti. Biakam thar cu biakam hlun chungah thu in a um i Biakam hlun cu biakam thar ah phuan in a um. Ai pehtlaimi lawng te si dih. Kannih cu Pathian bia kha thil man fawi bantuk men in a tawngtham mi hna bantuk kan si lo ti. Ka van uar tukmi cu Korin kuat nih a ngan pahnih hme lei ah kannih cu Pathian bia kha thil man fawi te bantukin a tawng thammi kan si lo. A man a fak tukmi. Cu ruangah khual ka tlawnnak ka ti tawnmi cu nan Bible nih tangah nan chia ngakchia nan len ṭha tein tuah u. A man a fak tuk. Vawlei cungah in Pathian nih cauk Bible cauk lawnglawng a thaw chuah hnawhmi si. Scientist nih an ṭialmi zong a thaw chuah hnawhmi um lo. Tlatuk rak in chia lo, thiang tein chio. Kan naupa pakhat belte nih ai thawh ve le siapa Bible carel na kan cawnpiak tik ka ning a zak tuk ti ziah ka ti le kan Bible hi ka kawl le ka hmu tawn lo ti. Cu lawng si lo ka kau ah hin ai seng di le ai ai pehtlai viar ti kan rel bal lo ti le. Eh, a si ko. Minung cu a phung a si ko eh. Hi nu, hi nu cu nan si ti lai lo. Cawnpiak ṭha nan theih cang ca. Cu ruangah Pathian bia hi a man a fak tukmi tawnghtham in a tawngtham ding kan si. Tuzing ah ka chim bantukin kan i zuammi tu cu zei kan tuahnak hmanh ah Pathian sal kan si ti kha kan si ti langhter si. Korin kuat nih a ngan paruk a me pali ah zei kan tuah hmanh ah Pathian sal Pathian fale kan si ti kha langhter kha si. Hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual in kan in te. Le kei nih ka lak duhmi te cu kan i zuammi tu cu Zei kan tuah hmanh ah Pathian fa, Pathian sal kan si ti langhter. Pathian lawmhter kha si ee tiah ti. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko a ti. Ai thleng bal lo ti. Bible hmun ni a fiang tuk in kan hmuh cu atu ahcun kan van rel lo. Hmun ni a fiang tuk kan hmuhmi cu vawlei cung thil vialte hi Jesuh tel in ser a si ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih Hebrew ngan hlei thum a hme pariat ah Jesuh Khrih cu nizan nihin a zungzal in ai thleng bal lo a ti. Biathlam a ngan pali a hme pariat zong kan hmuhmi cu saram nung pali hna nih cun thla paruk cio an ngei i an cunglei he an lenglei he mit in an khat. Chunzan in hlasak an ngol lo i a thiang a thiang a thiang lianngan bikmi Bawipa Pathian cu amah cu a um cangmi le a um laimi le a um liomi a si an ti. Kan Pathian ai thleng lo hrim. Tahchunhnak ei ka hi kan sapa kan pastor hi Kawlram ah Bible sia saupi a cawngmi si. Thil tampi Bible background Hebrew miphun kong Judah miphun a phunphun a theimi si. Annih hna hmai ah kan nih biachim hi a fawimi si lo. Asinain Pathian nih a kan umpi caah ralṭha dah ralṭha dah kan nak a kan pek, chimthiamnak a kan pek, thluak i pem kho lomi pemnak a kan pek caah ralṭha in ka chim cu. A ruang anih cu Bible saza tampi hika ah minthangmi pawl saza ṭuan peng thangte pawl a saza lawng a siangngakchia an rak si cu. Cu maw? Cu mai ai ruang dah hi ka ralṭhat hnga nan thei maw? Ka chungah ummi pei si ko cu keimah ka si ṭung lo. Atu i ka chimmi zong hi siapa zong nih hin kha na chimmi zawn te kha cu kan cawn ning ah ai keih lo na ti si ahcun kan lawi tikah khan hi hi tin hi tin si explain na ka tuah ahcun kai lawm tuk ee ka ti ko lai. Kan i palhmi kha nai palh a kan titu nan um ahcun kan i lawm tuk lai. Mi cawnpiaktu kan si, mi nih an kan cawnpiak ve mi kan duh lo cu a fair ti a hmaan ti lo. Cucu kei kal ning si ko. Lianngan bikmi Bawipa Pathian cu amah cu a um cangmi, a um liomi, a um te laimi a si ee tiah Biathlam ngan pali hme pariat ah kan hmuh. A cung i ka relmi ah khan le Jesuh cu nizan nihin a zungzal zeitik ai thleng bal lo te. Hi kei ka langhter duhmi cu zei ruang ah dah cuti ai thlen lo ahcun pa chan bantukin fapa atu chan ah rian ṭuan ti lo. I mean, sorry. Lamkaltu hna chan bantukin Jesuh Khrih vancung a kai i Thiang Thlarau hung ṭum i lamkaltu pawl Peter Johan te pawl nih mizaw damter khuachia an ṭhawlmi kha kha bantuk khan vawlei ah um ti lo timi zeitin si ne hnga? Ai thleng lo a ti ṭung. Tuzing ah kan chim bantuk khan ka pa nih ka min in a run thlah laimi Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte an fianter hna lai. Bible thluak i fian ci si lo te, nonnok ci si lo te. Fiantertu Thiang Thlarau ti pei si cu. Minung taksa fianmi cu thluak tiang, thinlung tiang. Thiang Thlarau sin rami cu mu na van fian tikah na nunnak an a uak a rian a ṭuan tuk lai. Na nun an sersiam lai, na hmuh ning a rian ṭuan lai, na thinlung a rian ṭuan dih lai. Bible tlang khat te hi na thluak tiang in na rel i baihat si zongah na theih zongah an thleng lai lo. Thiang Thlarau nih fiannak an pek na nun an sersiam dih lai. COVID-19 a chuah lio khan kan Khrihfabu kan i chuak tukmi cu kan hawipa nih Salm 91 ke baihat dih in cio ti cu ai pehtlai lo tukmi. Khi Salm 91 khi baihat cia si lo. Khi khi nun khi kan chung i um hnu lawng pe kan him ko lai cu. Thluak i thiam si lo, kai chim thiam si lo, mah nun ah i lak khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau nih bawmh fianter ah a kan sersiam dih. Kan zia a kan thlen. Kan hmuhning a kan thlen. Nannih cu pakhat sinin thangṭhatnak sala sala Johan a ngan panga a hme 44 ah mah hi ka chim lengmang ko nain ka van nolh ta ko lai. Nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh. Atu ah hin mi tampi hna he cawnpiaktu saza hrim hi mi nih thangṭhat kan uar tuk a hau lo. Cawisan upat kan duh tuk a herh lo herh lo. Bawipa lawnglawng cawisan peng si ko seh. Bawipa lawnglawng nih sunparnak co peng ko seh. Asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo. Minung sinin thangṭhatnak, upatnak pek nan duh tuk. Mit hmuh lo Pathian sinin thangṭhatnak hmuh in nan i zuam lo. Lar nan duh tuk, popular nan uar tuk. Mi theih nan uar tuk. A hau lo. Cucaah cun zeitindah zumhnak cu nan ngeih khawh bal lai ti. Bawipa ai phuang hrimhrim lai, Bawipa nih a tuah lai. Ka fale ṭawn ai lak hna lai. Kan innchungkhar kha kan cawm lai, na zum kho lo. Thawngṭha ka chim lai, mizaw damter hna lai, na zum kho lo. Hi zumhnak nei cian ka rak chuak cu. Amak Bawipa nih a ka zaangfah caah. Ka fa zeihmanh na si lo, kal. Na lamnak paoh ka lamnak si lai. Keimah nih ka zoh ko kan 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 hruai lai ti bak si ko. Ṭih bu tein kan nu ka van chim cu kan nu nih Pathian aw na theih cu na kal ko lai. Aw ka dawt ka kal lai na ka senh ti. Kan si a fah khawh ning ka thazaang ṭhawn lio. Susi tuah ka thiam tuk lio. Sifah van i ham ruangmang. Kha chung kan dawh hong chuak mi te kan si. Kan hnung zong kan ka chim rua ka ti. Khi Washington DC kan inn a chia mi te, inn ka hlan mi chung kan dawh vancung pennak mi tampi an co cu. Jerusalem si loin cawrawl einak kuang Bethlehem in dawh vancung pennak ai thok cu amak tuk cu. Kan hawipa pakhat cu capo sei thiam ngai le hitin ti. A kan zoh a kan zoh a lung kan tling lo tuk rua evangelist pawl hi. Dawtnak kong an chim le dawtnak an nei bak lo kan ti ko. A si riu reu la ka ti ki zumh bak. Ai thawh ṭhan le tuchan evangelist pawl hi kan zoh hna le te mah cu mi capo ngai so. Jesuh Khrih chan i amah Jesuh Khrih ruahnak petu nan lo ti. Bawipa nai pal hi ti te un sela ti kha mu. A cu tluk cun dawh kan nal cu. Mah nun a um lomi a nawn nok mi dawh kan tam ngai cu. Vawlei cung si caah man ka sual ka phaw hna lo. An um ve ko lai, a tak an um lai, lem an um ve ko lai. Nan Jesuh hmai ah cun eh hi tang ka duh nawn in rak ṭuan hi. Hi nunnak pek na ṭuan hi kan lang dih te lai. Malaki chungah kan nung kon lio kan cawn cang khan nai cinken ma cinken lo. Khrihfabu chung zongah nunnak pek bakin rawl ulmi pechanmi thlacammi an um bantukin ṭawan i ya i popular uarmi pawl kha Jesuh hmai nan lang dih te lai. Eh hi miding kan rak ruahmi a rak hrawl lawng te. Mah min ṭhatnak duh a rak ṭuanmi si ko hi. Ani hi zei hua lo kan rak ruahmi thi deng mang pe Khrihfabu nunnak rak pek hi nan lang dih te lai. Pathian hmai kan chuak lai amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chungah seh kan thin kan tuahmi a lang dih lai timi kong ka chim ah ka chim khan nan i cinken maw cinken lo ka thei ti lo. Maw ka chim dih lo maw ka chim ko lai. Pathian ruahning le minung ruahning ai lo lo. Peter nih ai thawh le ni thum hnu eh atu ka kal lai Jerusalem an ka thah lai Jesuh nih ti. An ka thah lai i ni thum hnu ah ka tho ṭhan lai tiah Jesuh nih van chim ciammam. Peter nih a duh duh lo. A si thiam lo ti si Matthai ngan 16 a hme 21 22 ah 22 nak ah cun Peter nih a dang deuh ah khin a hei kalpi i a mawhchiat. Bawipa hi thil cu Pathian nih na cungah tlunter hlah seh tiah a ti. Jesuh nih cun a hun a hun i mer i Peter cu Satan ka sinah um hlah na ruahnak hi Pathian ruahnak a si, si loin minung ruahnak a si caah ka caah dawntu na si tiah a ti. Hmuhning ruahnak ngai lo lo. Hi Bible ah tling Bible ah special in cawnpiaknak a um komi Bible leng tam tuk i kan hngalmi nih khin a kan hrawk sual hnga maw ti ka phang. Kan hmuhning a thleng sual hnga maw ti ka phang. Hi zong ah ino ka van chim duhmi cu zia a ṭha ngaimi lo ko ṭung Peter nih Jesuh dawt ruangah pei mu ah an in thah ding cu si kho lo. Zei kan ti hnga ti cu aw Peter Satan kal. Atu ah aw Bible ah ai ṭial ai ṭial tiu tiu kan hmuh bak ko mi mu. Lenglei hngalhnak nih Bible leng ummi nih a luhhnawh tikah Pathian duhning hmuhning si loin Jesuh nih Peter nih a dawt tuk ruangah chim ko mi kha Satan kal ti bak cu. Kha bantuk kha kan um sual lai ti ka phang bak kan miphun chungah. A cu lak hmanh ahcun cawnpiaktu lakah timi si mi sawh cungah ti lo. Khual ka tlawnnak ah Europe ah siapa pakhat nih pastor nih kan i kom kan i dawi. Sia chum anih kan sawm hnu kha kan cheuhra cheu ka thi 35% a zor ti. Oh, zeitin hlan cawnpiak hna ti le cheuhra cheu ka pek um ti lo ti ti. A ngaitu an thiam lo maw si amah nih kan ai pal la ti cu ka zum tuk lo maw zeitin dah si. Kan theih bal lomi hi kan van ngaih tikah kan i nawn nok dih cu aw. Laimi evangelist zongah minung pahnih nih pei chira si ka pek um lo ti au lengmang kha na hmu ko lo maw? Bible hi zong le ai tialmi hi biakam hlun lawng biakam thar um lo ti hui cu kei nih kai thawh ve le direct bak in mu thinhang lo ding ka chim ve mi cu biakam thar ah hin da ngai bai chera che ka pek a um ti lo a dih cang ti ai tialmi ka rel lengmang le ka hmu lo ka ti ve cu. Matthai ngan 23 a hme 23 ah kan cawnpiakmi cu phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah mi depde hna tihang ṭamnak putinan te hna hamhuai te hna aithing te hna hmanh chera chekhat nan pek. A tangka thingthin maw silo a caw a i a vei khin maw ti i tial viar ti cun si kho lo cu aw. Hihi nan pek a ti. Ai tial ko te chera nan pek ti ko te. Si ko lo maw? A um tinak cu maka tampi chim ding a um. Paul nih a kan cawnpiak mi zong a tampi Hebrew chungah. Cheuhra cheukhat nan pek a ti ko te. Tampi kha ka chim lem lai lo mu. Cu ruangah Malakhi a ngan pathum me pariat zong kha nan rel lengmang mi kan rel lengmang mi kha nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm in nan ka deh nan ka hlen caah phundang ka van sauter ahcun mu nan miphun ningpi cungah chiatsernak um te. Innchungkhar karah pa bik nu bik cheuhra cheukhat na pek lo ahcun mah le mah thah thluachuah kongah nangmah ruang innchungkhar thluachuah car dih a pit dih la. Ka pe u law ka hneksak u law vancung kawtka kan on piak hna on piak hna lo zoh u thluachuah kan pek hna lai ti si ko. Cu lawng si lo nan cinthlakmi a eitu rungrul rim khi keimah nih ka control hna lai ti si chim duhmi cu. Dumi na cinmi cinthlak vialte a eitu thingthei ṭhaṭha na cinmi eitu khi cheuhra cheukhat ṭha tein nan pek ahcun ka control dih hna lai ti. Na tangka hmumi nih ka dik him seh ti na duh ahcun cheuhra cheukhat na pek tikah thlacam bu tein pe Bawipa nangmah kan pek ti pastor te ka pek ti si lo evangelist ti si lo zeidah Khrihfa pa ti si lo Bawipa nangmah kan pek thlacam bu tein pe. Na pek lo ah aho ruangah si lo nangmah ruangah nan thluachuah pit nan miphun ningpi cungah ti. Cucu phun dang ka van chim cun nan innchungkhar kar ah nan lo cang. Tangka tampi nan hmuh ṭha tein ka pe lo. Cuti na pek ahcun na bank chung um ciami a him lai. Inn lei ah a zut tuk ti lai lo. Motor a zut ti lai lo. Atu cu a zuhnak dawh nan phih cawk lo hi aw. Nan kawlmi a tampi, nan khonmi a tlawmte, hakai chungah kan cawnpiak kha. Tutan ah kan chim manh la lo. Zai nan san tik a pemmi bantuk nan khong kho ti lo. Cheuhra chikat fel te pek i thlacam bu tein Bawipa ka pek ti nun nei ahcun nan fale hmanh an zaw la lo. Ka theih tuk ki man. Nan tuahmi kip ah khawng nan tong cang lai cu. Fel tein rak pe rak pe. Cheuhra cheukhat te rum rum hmanh a pe kho lomi nih cun aw thluachuah mu zong i ruah ding si lo cu aw. Cun min ṭial le ṭial lo kan buai tuk hoi. Min ṭial lo a thawmi zong an um le sual cu kan phaw hna lo eh asinain min ṭial lo ti hi si law Pathian a ṭih lomi kan tam tuk a thawh lo ding an tam tuk cu. Thluachuah sung pet la. Cu lawng si lo cozah he ai pehtlaimi kan si caah cozah nih audit an in tuah hna i an in lu nawn ahcun nan lo la. Canada dawhawh crusade ka tuahnak ah thaizing cu nan income kan in check hna la ti si le annih ṭha tein an rak ṭial ti lo le Zan khuadei bak ka crusade tuah lio ah an pastor a thin han ning hi kan lo bak si a chum na hmai zong ka ding khap lo. Zei thlan nan tuah ka ti le lih lawng tein ṭial hau ti cu. Ani nih cuzat pek le kan cuzat chuak ti kha ṭha tein khi thaizing ah nazi cuzat kan ra lan ti le pia viar hau ti cu. A ruang kha min ṭial lo zei min ṭial la. A min ṭial le ṭial lo a buai lo kan thinlung hi Bawipa nih a zohmi si. Kha ruang a min ṭial hau lo timi kha nih khan amah ca poi la lo kan nih ca poi lo mi tam tuk ca poi. Hmuh ning hi kauter deuh hau cu aw. Sulu Thiang Thlarau fim tuk. Cun peknak hmun zong Laitlang ah pe hlah, Laitlang nih nan zohkhenh lo. Hika Khrihfabu a cheu Laitlang hika hin pei ruak fimtu, zohkhentu, zeizong vialte ṭhekirtu, hika ten pek ding ka han pek ding si lo. Kan i palmi tam tuk. A cheu nih le a piang thal lomi pastor sinah pe hlah, a ping palo thluachuah na sung dih tiah an chim lio bak ka theih cu. YouTube am ko aho theng sual ka phaw hna lo. Kei nih zei ka ti? Chera chik na pek an na pastor maw na pek Pathian ka ti cu. Kha an theih bak khan do a kan pek nak hmun zong hi check deuh hau an ti bak an ka chim cu. Elo elo kan thi cang ka ti ko. Cheuhra cheu kan na pek kan na Pathian maw na pek na pastor ka ti le an van ka zoh le Pathian an ti cu. Oh na pastor a pian thal lo zong le Bawipa nih bia ceih ti ko nai sai lo. Nang cu biakinn ah pastor te ka pe lo Bawipa ka pek ti biakinn chiak a si ko. Pastor nih zeitin thlan tu la ti tuak hlan a rian si lo. Khrihfa pa nih an va nawn nok i ning cang lo man sile Bawipa nih bia ceih hna lai kan i chain ti lo kan nih cu pek lawng si ko. Mi tampi kan i chuih pah ko dakaw Pathian kan biaknak hin mu. Cu ah cu ruangah cun dakaw fiangfai deuh in cawnpiak tu kan hau ko ee. Kanmah lila zong ma hopo cio hi ka ti lengmang cu. Khakha chera chike pek pong long kha na saupi chim a si nain tawi prek ten chim ko si law. Langhnak hmuh Pathian aw theih biaphuan te hna te um taktak hnga maw kan van zoh ta lai. Tette ka khan tawnmi kan nan theih ko lai. Biaphuan timi te khi Bawipa nih a ka pek ve. Kei cu prophet ka si lo. Biaphuan timi cu i ruah manh si lo. Vut ti ai chim i Pathian sin rami si a tling bak. A tlin lo a si ahcun mi hrokhrol in kan ti lai, zeitluk in kan zum ti lai lo. Mah kha online phung ka chim i a ngaimi nan theih ko lai cu voi hnih voi thum voi li te cu ka co ve cu. An motor tlaumi kha thlahnih hrawng tlau cangmi kha ka van dir tikah rualo pi ah nan motor hi thaizing ah kiptu ah nan sin phan lai vut tiah chim cu. Cu hlan ah ka um lengmang ve ko ai chim bal lo. Ka chim lio an zum lo kan nu zong nih zum lo keimah zong zum awk ka thei lo ai chim cang. A kiptu ah palek nih an kut chuang van pek thlahnih tlau cangmi si cu. Australia an fa tlau. Mu kan tlang ruan um tlang ruan si. Fanu pahnih an nei an fanu an ngakchia deuh kha an inn panu he zingka nan leng le zan khuadei chun i tlak an tlau. Miphun dang ram i American le Australia te hna tlau cu nung tuk cu nu chin chap. A thaizing chun i tlak loi ti lo. An kau tikah an ṭah buin ka va kal tikah zeihmanh Bawipa nih a ka chawn lo. Bawipa nih cawnpiak an duh hna ca si ko ti ka ka chim. Thla ka cam ah ka chawn lo. A van ti bak ah nan fanu a nung ko zan lei lawi lai ti vut ai chim cu kha. A lawi lo ahcun mi Langhnak a um ko ti a zummi kan si ahcun Pathian mi hman tal nih cun kanmah nih rak ton ve bal ah ṭha ngai lai cu mu. Kha cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih chuahnak kong kan zoh tikah Matthai, Luke hrawnghrang ve vialte kan zoh tikah Mary a chuahnak lai i vialte hi vancungmi hmangin aw hmangin mang lawng te si dih biakam thar bak ah si mu a chuah lai kong kha mi manung bik ah cun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai nan fanu hna le nan fapa hna nih bia an chim lai bia chim tim cu biaphuan nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai i nan tar hna nih mang an manh lai a si salnu hna le salpa hna cung hmanh ah khan cu ni ah cun ka thlarau ka bungh lai i bia an chim lai tiah lamkaltu a ngan pahnih a hme hlei sarih a kan cawnpiak. Biakam thar bak a kan cawnpiak kha. An chim lai ti. Ziah Bible pei ṭial hi. pakhat. Lamkaltu ngan pahra mi pakhat ah cun Assyria khua ah hin mipa pakhat a rak um i a min cu Karnalet ti a si. Amah cu Rom ralkap bawi pakhat Italy ralbawi bu timi a hotu a si. Bawi pakhat ralkap bawi captain pa. Amah cu biaknak lei ah aa zuam ngaingaimi pa a si i amah le a innchungkhar khar nih khan an dihlak in Pathian kha an biak. Amah nih khan Judah mi hna lak i misifak hna le misifak hna kha siang ngaiin a bawmh hna i Pathian sinah thla zong a cam zungzal. A pathumnak ah a mi pathum ah nikhat cu zanlei suimilam pathum tluk ah khin langhnak a hmu i ti langhnak um maw? Jesuh vancung kai hnu ah langhnak um maw? Kha lio theng i um atu i um ti lo zeidah sullam si? Langhnak a hmu i zanlei nazi pathum cuk ah Pathian vancungmi pakhat kha a hung ru a rung luh i Kanalet tiah a rung chawnh kha fiang tein a hmuh. Vancungmi kha vancungmi kha thinphang ngaiin dengteo in a zoh i zeidah Bawipa tiah a ti. Vancungmi nih cun a hun leh i Pathian nih na thlacamnak le misifak na bawmh hna kha an cohlan piak i nangmah cu aan philh lo ti. Misifak bawmh Bawipa nih duh tuk hi aw. Mi piangthar nih cun sifak bawmh bak ding. Bible zoh hmanh Bible zoh hmanh a tam tuk hi. Tawi tein lak ka duh caah hi kan pei ralbawipa sifak a bawm lengmang mi thlacam lengmang nih langhnak a hmu i vancungmi hmanh nih a rak let hnawh hi. Cucaah tuzing ah ka chim bantuk khan Thiang Thlarau nih Philip cu a thawh i ti kha Pathian mi nih ti lo Thiang Thlarau nih ti Philip cu a thawh i va kal law khika rangleng khi va neih tuah tiah minung nih ti lo Thiang Thlarau nih kan nih pawl zong kan chawnh lengmang chawnh lengmang a thei bal lo tu nih cun nan zum kho lai lo theih lo rih hrat ahcun mu. Lamkaltu a ngan pariat a hme 39 ah Thiang Thlarau nih Philip cu a chawnh i ti. Nan nih zong an chawnh peng hna nan theih khawh lo rihnak a ruang hi an chawnh peng ko hna nain nanmah lei kam ah theih khawhnak nan nei rih lo cu. Tampi nun ṭhan rih hau, Bible rel rih hau, thlacam rih hau tinak cu. Helen tla la tinak salu cu. Khamnak cu nan co ku cu. Ah, okay. Si ko seh atu lamkaltu ngan pahra me pakua kan zoh tikah Peter nih langhnak a hmuh ṭhan. A thaizing hrawng ah ti kha Peter nih langhnak a hmuh ka ti hi aw. Langhnak cu um maw? A thaizing chun hrawng ah Joppa khua an hei phak deng ah khan Peter cu thla thlacam awkah inn cungah a kai. A rawl a ṭam i rawl ei awk rawl ei kha a duh. Cun rawl an ser lioah langhnak a hmu a ti. Bible nih lih chim bal lo. Ziah ai ṭial ko mi hi zeitin si hnga? Langhnak te hna kan zumh ti ṭung lo hi kan lo lai te. Hleikhatnak ah van kha aa hong i puan he aa lomi thil a ki kili in vawlei ah a rung tlak kha ka hmuh ti. Langhnak ah hmuhmi si a taktak si lo, langhnak ah hmuh. A chungah cun saram a phunphun le a lawn in a lawnmi thilnung a phunphun le ramlak van a phunphun kha an um. Aw nih cun a hun i thawh i ti. Aw nih, zei aw nih? Pathian aw nih. Hleithumnak ah aw nih cun a hun thawh i ti. A zei cu thla Pathian aw theihnak cu kan va doh hoi. Nawn nok ding si lo cu. Biakam hlun si law phundang si dih. Biakam thar bak. Jesuh vancung a kai hnu Thiang Thlarau vawlei a ṭum hnu a si. Aw nih cun a thawh i, "Tho tuah, Peter, that hna law ei tuah hna," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih a thawh i, "Ka ei lai lo. Bawipa a thurhnawmmi thil le a thiang lomi thil zeihmanh ka ei bal lo," tiah a ti. Aw nih cun a van ti ṭhan. Ka langhter duhmi cu a zeizei khi si lo. Pathian aw theih kan doh tukmi si cu. A dohmi nih cun thi lo thi lo. Pathian nih a zaangfah hna miracle tuah dah ti lo cun. Pathian biathli timi mizapi theih khawh si lo te. Biathli timi cu ṭukmaṭak in theih khawh si lo. Pathian nih a zumhmi a dawtmi a kan ruah. Pathian nih cun a thiang a timi cu zeihmanh nang nih a thiang lo ah ruat hlah tiah a ti cu. 34 nak va phak tikah cun Peter nih cun aa thawh i atu cu Pathian nih mi vialte kha aa ruang tein a zoh hna ti kha a hngalh. Tawinak in chim ko sih, Paul nih langhnak a hmuh ṭhiamṭhiam. Lamkaltu ngan 16 a hme pakua cu zan ah cun Paul nih langhnak pakhat a hmuh i ti hi te. Ziah langhnak hmuh cu kan duh lo ee. An duh lo cun zeitik hmanh an hmu la lo. Duh tuk hmanh ah hmu fawi ṭung lo. Rawl pengmi nih pei hmu ko cu. Macedonia lei in Macedonia lei ah hin ra law rak kan bawm tiah an ti lengmang mi a ti lengmang mi kha ka hmu. Paul nih cun hi langhnak a hmuh cangka hin te hin ti Macedonia lei ah kal awkah khan aa tim ti cu kha. A tawinak si ko seh chim ding a sau ca. Langhnak he um maw um lo ti chim ka duh ca si cu. Kan hawi kan nau kan Pathian mi hman pakhat nih chimmi cu lar timi khi khi thlarau in vancung ah maw kai silo chikate van thi vancung kai mi pawl khi lung ah zumh lo nak kong chim le amah zumh ning le a cawn ning ka chim ko ca sual cu ka phaw lo e amah hmuh ning a chim asinain Bible he hmaan mi si a duh lo tuk ah a timi cu ailarmi cauk hi uk nga ka rel ti mirang nih an chuahmi hi minak nih Jesuh i minak an hmuh ti mirang nih Jesuh mirang an hmuh Spain nih Spain nih mui an hmuh tahchunhnak ah lai mu panga ka rel le lih lawng te si ti Jesuh tak an si lo ti an rak pemh ve lomi zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih hi a duh ahcun zei bantuk miphun mui paoh in ai langh kho ti a ruah kan thei bak lo. A duh ah mirang in ai lang kho, duh ah minak ai lang kho, a duh lai in ai lang kho tin thei lo. Pathian nih a kan chawnhnak hi aw thing a cawlmi a kan chawnh khawh cu. Theih ve lo ahcun hruh lo tuk, na thei dih lo cun doh hlah. Thiang Thlarau rianṭuannak doh ṭaṭol cu. David nupi hna kha a cing kha. Motor na kan chawnh, kan nupi le mang kan chawnh, a kan chawnhnak a tam tuk. Jesuh Khrih a duh le a duhmi mui nai lang kho dih an thei bak lo. Khua kan an tuak sawh. Pathian cu a duhmi poah ai lang kho. A duh le zan mang kan chawnh. A duh le a duhmi poah kan chawnh. A hmaan fawn. A hmaan lo cun Thiang Thlarau si lo thur thlarau si ko lai. Tluk te um maw kan zoh lai. Johan kan lei riat a me pali ahcun a cung i a tlung ding kha Jesuh nih a rak hngalh dih ko i cucaah cun hmailei ah khan a va chuak i ahodah nan kawl tiah a ti hna. Nazareth khua Jesuh, Nazareth khuami Jesuh tiah an leh. Keimah hi amah cu ka si tiah a ti hna. Leitu Judas nih khan Judas kha a sinah a ra dih an sinah cun a dir ko tiah Jesuh nih cun amah cu keimah hi ka si tiah a ti hna tikah khan hnulei ah an i tawn i vawlei ah an tlu tiah a ti. A cheu nih an duh lo tuk phawt ah khan zeitin dah an ti? An chung i khuachia ummi lawng an chuak ti cu. An a tlumi cu an chung i khuachia chuah tikah an tlu ti cu. Ka chungah khuachia um lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka co hnu in ka tlu. Ka pa siavan bu nih a thlak cam le ka tlu. Ka chungah zei khuachia um lo. Rawl kul tuk i thlarau ka kha lio an a ka cam le ka tlu. Non nok hna hlah seh ca. Thluak in Pathian bia tuaktan hi. Hi ka i Jesuh Khrih tlaih a hongmi hna hi an chungah khuachia an um ruang an tlu ti a ṭial lo. Power a khatmi Jesuh Khrih Pathian Fapa a hong dir tikah keimah hi ka si tiah a neih hna tikah power ṭhawng tuk an i teng dih. An chungah khuachia um ruang an tlu ti pakhat a ṭial lo. Paul lamkaltu ngan pakua mi pathum ah Damascus khua lei a hei fu lio khua pawng a phak ah khin chikhat te ah van in ceu pakhat nih a velchum ah a run ceuh te. vawlei ah a tlu i ti kha a chungah um khuachia um le chuak ti ṭung lo. Damascus khuapawng ah kal lio a tuanbia nan theih dih. Khrihfa hrem ah tlei ah thongthlak ah kal lio ah ceu in a van kah tikah a van ceu tikah ai teng. Vawlei ah tlu i ti. Aw pakhat nih Saul Saul ti aw zei aw Pathian aw. Zeicaah dah na ka hrem a ti. Jesuh hi aw na hrem la lo cu. Pathian rianṭuanmi hong kan doh hong kan ṭhuam hmanh Jesuh ṭhuat si ti nan thei kho lo cu. Pastor Pathian mi hman pawl soisel thangchiat doh hi aw lungchui. Lung khi va chui men na ke fak la cu. Kei cu ka ti ko. A ka dohmi cu mi vanchia nan si ka ti. Lungchui ai lo la ka ti. Kan let ṭung hna la lo le kan ngaihthiam ṭung hna la lo le Bawipa nih a caan zat te kan ṭhuat hna la. Bible ning te si. Kan in leh hna cun nan van ṭha. Bawipa nih an chim hring hna la lo. Kan leh hna lo cun nan i muai cawk la lo. Bible ning tein ka rel ahcun tam tuk. Bible pe a ṭil vir ka cu. Ka hriamnam ṭha tuk le ahohmanh in nan ka tei la lo ka ti. Vainam kan hmang lo, ngaihthiamnak hriamnam kan hman cang hnu cu in kan tei bal la lo. Aw nih cun Saul Saul zeicahdah na ka hrem tiah a timi thawng kha a thei. Ahodah na si Bawipa tiah a leh. Saul nih a ti. Aw nih cun keimah cu na hremmi Jesuh ti cu kha. Na hremmi Jesuh. Saul nih Jesuh kha a hrem bal lo. Khrihfa a hrem tuk hna caah na hremmi Jesuh. Na fiang ko lo ma? Kha ruang ka ti kha. Mi cung i dawtnak tuah cu Pathian cungah tla. Nangmah aan vualpamtu biachia cu keimah cungah a tla a ti bantukin a si lehlam ti cu thiang kan cawnpiak. Fiannak ca ding ka chimmi mu. Marka ngan pathum me parha mi tampi kha a damter hna i a zawmi paoh nih amah an tongh khawh nakhnga he tiah an i zuam. Hika zawn Bible cang an lak cu a dang la lo hin hi. Bible tlang khat te lawng lak awk nga lo. Hleikhatnak ah Marka ngan pathum me hleikhatnak ah van chim ṭhanmi cu cun khuavang a ngeimi paoh nih amah an hmuh tikah khan a hmai ah khan an tlu ti hi pakhat lawng an lak cu. Bible pakhat tin lak khawh si ṭung lo. Pathian fapa na si tiah fak pin an au ti. Khuachia neimi an tlu. A tanglei te kan chim rih lai. Bible bakam lun number 24 a hme pathum ah a konglam a chim a konglam a konglam chim cu a thok i Beor fapa Balaam i a bia a mit ceuter a simi pa bia Pathian bia a theimi le a lianngan bik langhnak a hmumi a hmu i a tlu nain a mit hun piak a simi pa bia cu hi a si ti. Balaam hi Bawipa nih a chawnh poah a tlu. A mit khua a hmu ti. Khuachia a lut a chuak ti lo. Kei Bible ka cawng lo nan Bible cu ka duh tuk caah kan i nawn nok dih la ti ka phan tuk caah rawlṭam tahal ka kawl peng ve. Hlei nga nak a va phak tikah cun cu cu konglam chim cu a thok i ti Beor fapa Balaam bia a mit auter a simi pa bia cu Pathian bia a thei i cungnung bik langhnak a hngal i a lianngan bik langhnak a hmu i a tlu i sihmanhsehlaw a mit huh a si lomi pa bia cu hi a si ti cu. Bawipa hai ni chawnh poah hin khuaruahhar thil a hmuh. Lungfiannak ca ding ka chim bia mu. Daniel a ngan pariat a hme lei ah Gabriel Gabriel cu a ra i a pawng ah khan a dir i ka ṭih tuk caah vawlei ah ka tlu te. Pathian power a ṭhawn tuk a ṭih tuk caah vawlei ah a tlu. Sihmanhsehlaw a ka chawnh i maw mipa langhnak na hmuhmi hi ti kha langhnak na hmuhmi hi ti vulei donghnak kong a si tiah a ti. Bia a chim tikah khan mangcang hlan in ka um i vulei ah ka tlu tiah a ti. Tlu khi zei ruang hei ti kan doh hnga? Tlu khi uar tuk ding zong si lo i vancung kainak zong si lo i tluk ṭung i Pathian nih chawnh zawtnak dam langhnak hmuh ka dawh a ṭhami si ko cu tluk sawsawh zeihmanh si lo. Uar ding zong si lo, ṭih ding zong si lo, duh tuk ding zong si lo. Va uar tu ding khi si lo cu. A tlun ah na piang thalo min tam tuk, ai thleng lo min tam tuk, a tlun an langnak hmu min tampi ve. Tluk sawsawh ti man si lo. Amah cu ka hmuh tikah mithi bantukin a kehram ah ka tlu. Biathlam a ngan pakhat a hme lei Syria. Orhlei kut in a vun ka thawh i a vun ka tongh i ti na thinphang hlah kei kei cu a hmasa bik le a hmanung bik ka si. Kei cu a nungmi ka rak si. Ka rak thi sihmanhsehlaw zohhmanh zungzal in zungzal tiang ka nung cang. Thihnak chung le mithi khua chungah nawl ka ngei ti cu. An rak ka thah i ka rak thi atu cu ka nung cang. Zungzal in zungzal nunnak chungah thihnak khua le mithi khua nawl ngeihnak sang bik a neimi Jesuh Khrih si. Cu he an rak i ton lio cun a hmuh tikah mu mithi bantukin a ka hram ah ka tlu te Johan nih. Hmailei tluk le hnulei tluk an buai hoi. A buai lo a buai ding um lo mi kan a buai cu. Hmailei a tluk ding si nupi nih ti cu. Kha zong ka chim tu ka chim ko na seh ka doh lo Bawipa nih ka ngaithiam ko seh nain kan fiannak ca dingah ka chimmi si. Hmailei tlumi cu David nih Goliath kha a cal padar bak ah chain cheh le a bok tuk tlu. Cu lawng cu hmailei tlumi ka theimi si. A dang ka thei lo. A dang zong um ko lai, thei lo ca si ko lai. Samuel pakhatnak a ngan lei sari a me 44. David nih chain cheh le a bok tuk bak in hmai tlu. Siangpahrang Jehoshaphat le a ralkap vialte kha Pathian sunparnak nih a van tongh hna tikah hi raldohnak ah hin nan nin nan do hau lai lo nan rawl ulh thlacamnak ka theih cang caah keimah nih kaan dohpiak hna lai nan umhmun ka tlei ko law Pathian ka sinak ka langhter lai van ti tikah cun Pathian sunparnak nih van tong hna an za te an bok dih te an tluk ti cu ai ṭil lo eh an bok dih ti ko Lam le thangṭhat te um maw Salm chungah an khat ka van chim ahcun sau tuk sual lai caah okay caan um ko rih Lam le thangthat te um maw hallelujah te um maw zeiti a si man ah sullam nei te le Pathian sunparnak ca dawh tein kan hman awk si ti ka ti kha Bawipa cu thangthat u eh sala sala Salm 115 relnak 17 ah Bawipa cu eh Bawipa a thangthat a thangthattu cu mithi an si lo a hol lo i dai te dai tein dai tein umnak hmun ah a vung kalmi nih an thangṭhat kho lo. Sihmanhsehlaw kannih a nungmi nih amah cu kan kan lawmh lai. Atu in zungzal tiang kan lawmh lai tiah Bawipa nih ti ti. Dai tein mithi khua va kal a va thimi nih Pathian thangṭhat kho bal lo ti. Cu ruang hlan kan phuah piak kan sak lamang kha a nungmi nih thangṭhat ding a si ti. Mithi nih an thangṭhat ko lo ti. Za ṭial nih cun hla phuah le thiam tuk. Thingkung ro khi ai hnin ko lo ti. A hning nomi thingkung an ha ummi khi thli nih ran tikah khan an cawlcang ti. A nungmi lawng an cawlcang ti. Roter turpi a thi a carmi khi ai hnin kho lo ti. A chim duhmi cu a nungmi nih cun Pathian kan thangṭhat la ti. Salm khi Pathian thangṭhat lawng te hallelujah ti lawng ti si ko. Bawipa cu thangṭhat duh ti lawng te si ko. Kha a sau tuk sual la thangṭhat dih cu tampi chim ding lo nain pakhat te ka van duh ngaimi cu Salm 98 a hme pali ah mu muko le tukawngki le muko le tukawngki tum hna u law ti kha tingtang lawng man si lo eh daram lawng man si lo eh muko zong an an rak thangṭhat eh thanglawi zong an thangṭhat eh hmun dang ah cun hallelujah ti an au lio ah sakhi nih fa a hrin Kha zong kha um ko na sau tuk chulai ca ka chim ti lai lo. Thangthat te maw thangthat cum ko seh. Hallelujah rimrim hi atu Bible ca kan leh piakmi thal ah hin Hallelujah hi vawlei cung ah hin aw Kawl zong nih Hallelujah an ti Mirang zong nih an ti Lai zong nih kan ti ai khat dih amak tuk ai thleng lomi Hallelujah si. Bethlehem a ngan hlei kua a hme pakhat in paruk karlak ah khin a hlan i sia kan pa David Van Bing nih a kan leh piakmi si lo atu leh tharmi khin Hallelujah timi kha voili na hmuh lai cu. Pathian thangṭhatnak kong tampi ka chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw David siangpahrang nih Bawipa thangṭhatmi kha angkilo tak lawng bakin a thazaang dihlak in Bawipa thangṭhat. Zeiruangah Pathian kuang upat tukmi, thluachuah um tukmi kha a inn chungah an van phakpi tikah ai lawm tuk ring ni. A thazaang a chuah i A angki lo bak in a lam tikah a nupi nih fak pin a soisel nak kan hmuh. Nan pastor hi angki lo in la van lam sir a molh nin ti la cu aw. Saul Prophet Samuel crusade ti ko si zan khuadei tak lawng i kha tuak ca. Curuangah salnu salpa salnu bantukin pei taklawng na lam a ti tikah na pa Saul nak a ka cawisang tu Pathian hmai pei ka lam tiah khi salnu salpa salnu hna mang khin to ko sunparnak ka hmuh lai keimah le keimah man ningzah awk tlak tiang ka lam lai Pathian hmai pei ka lam tiah ti bak si ko. Curuangah a lam mi soi hna la ka ti mi cu alam kholomi dai tin ko alam kho alam kholomi zong kha alam khomi nih soi ve lo ding si ti kha zei ruaram lo ti ca bawipa hna tla lo te si kala a cing be ti kha khuaruahhar tuah khawhnak te um maw? Johan kan leili me le ni ah biatak kan chim hna keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hinak a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh lai. Zeicahtiah ka pa sinah ka kal lai caah a si tiah ti. Zo law atu TB Joshua te hna khi nai ah phungchim pakhat ka ngai cu kanmah Baptist si lo. A chim le ka ngaih le ti TB Joshua khi a zum nai si lo ni cu. Benny Hinn te na minthang vialte a zum nai si lo khuachia rian ṭuannak ti eh kan lo cang ka ti ko. TB Joshua mit nih a thong ko mi kut nih a tong ko mi khi vialte mi zawdam mi a duh bak lo cu kha to man Mathai ngan pahra me priya kan hmuhmi cu a zawmi kha va damter hna u ti ku ṭung a thimi kha va thawhter hna u ti thingmui kha va damter hna u khuachia kha va ṭhawl hna u nannih nih man pek man pek loin nan hmuh i man pek loin va pe ve hna u ti ku ṭung a tawinak tein chim ko si a zei me kan do lengmang hnga ka ti ka khuru ba khar te aw. A zummi pawl cu hi bantuk ṭhawnnak hmelchunhnak hi pek an si lai. Marka ngan leiruk a hmei lei sarih ah ka min in khuachia an ṭhawl khawh hna lai ti. Holh theih lo nan holh lai ti hoi hi. Rul kha an tlaih hna lai i sivai an din zongah zeitihmanh an um lai lo ti. Amah belte a poi tukmi cu minung hi kan i palmi tam tuk caah a hlan deuh pi ah khan minak pa nih rul nih a ka cuk ah zeitihmanh kum lai lo ti ai cukter cu a thi cu a hau lo kan tuah ding si lo cu. Pingpalo in thil a hmangmi kan tam tuk cu. Mizaw cungah an kut an chuan lai i an dam lai. Jesuh nih bia a ruah lio hna ahcun vancung ah a kai i Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Keimah nih ka ṭawnṭokmi si lo. Jesuh nih a ka bak i chimmi message a chiahmi si. Marka ngan 16 a hme 17 ah. Hiti hin a ka zum i mu Bible ah tlingter lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a comi nih bantuk nan tuah khawh lai ti cu. Bawipa Jesuh le lamkaltu chan bantukin TB Joshua te hna mu Pastor Luka te hna zong sia an i palnak tampi ve lai khuaruahhar thil an tuahmi tam tuk te. Benny Hinn te hna zong sia kan pa Billy Graham te pawl a an tam tuk. Zungki Chu te pawl Zungku Zungku Chu Zungki Chu rim cu a thi lai tiah an ti cangmi minu pakhat nih Bible a pek i Jesuh kong a ṭhawnnak a van rel bak i a zum bak i a dam i vawleipi an hintu si ve cu te. A dangdang kan chim khawh lomi hna an tam tuk. Holh thei lo te um maw? Kan zoh lai. Holh thar an ti, holh dang an ti. A min khia phunphun an bun, ai sai lo. A chim duhmi cu pakhat si ko. Phundang chim in cun gift pakhat vancung holh ti ko si. Pentecost ni ah lamkaltu ngan pahnih me pathum ah mei zeiti meizik he aa lomi lei meizik he aa lomi lei a ti cu kha leite leite a hung chuak ti nan Khrihfabu hen aw atu hen ure ere tiah meizik he ai lomi lei cu vik vik tiah van cawl a zam pe ding nan tam tuk cu nan maw lo eh thei ve lo ahcun mu An hmuh hna i cuka i a ummi hna An dihlak cungah khan lei cu pakhat cio cungah aa fu a ti. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i cu a van tong ahcun Thiang Thlarau in khat i ti. Thiang Thlarau nih chim khawhnak a pekmi hna a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh ti. Holh dang ti zongah holh theih lo kha chim duhmi si ko. An nawn nok sawh le si ko. Kha hi ka zong an a lettu an um ti ai tial bak lo hi. A cheu kan hawile nih Paul nih hmun kat ka chimmi a lettu an um lo ahcun santlai lo a si caah chim lo ah ṭha timi kha hi ka hin minung an tor an let lo homan in let lo ka hin a tawinak si ko seh. Lamkaltu ngan para me 45 zongah Judah mi hna lakah a zummi Joppa khua i Joppa khua in Peter a run zultu hna nih khan Jentail mi hna cungah Pathian Thiang Thlarau laksawng kha a toih ve ko hna a toih ve ko ti kha an hmuh tikah an khuaruah a har. Zeicahtiah holh thei loin an holh thei loin an holh le Pathian langhnak thangṭhatnak an theih caah a si. Langhnak an hmu holh thei lo an holh ti a let tu ka an um ai ti lo. Lamkaltu ngan leikua zongah a rak dong Paul rak dongtu hna 12 an si. Paul nih an cungah kut a chuan i Thiang Thlarau an cungah a tlung. Holh thei lo an holh i Pathian bia zong an chim a ti. A lettu an um lo ti minung zat 12. An kon an kan nawn nok sawsawh an duh lo tuk phot ah. Ho theng ka ti hna lo. Na lung a fian i Pathian biak kan i palh lonak ca dingah doh lo ding hi na doh sual nak hnga lo. Doh ding kuak zu lungput ṭhalo hna doh ding a simi holh thei lo hna doh lau hna doh zei hi tlai lo. Saul kha Philistine ral do dingah Pathian nih fial. Pathian fapa David a doh. Kha bantuk kan si cu kan i pal dih cu. Holh thei lo cu Pathian laksawng si ko. Pakhat cu khuaruahhar thil ti khuaruah Korin kuat khat a ngan 12 a hme pahra khan mu. Pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek. Cun pakhat cu Pathian bia chim thiamnak a pek i pakhat cu Thiang Thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo a si lo ti thleidan khawhnak a pek. Cun pakhat cu holh theih lo holh khawhnak kha a pek i pakhat cu cucu holh thei lo in chimmi leh khawhnak cu a pek ee ti. Gift pakhat si ko. Holh thei lo ka duh caan poah holh khawhmi ka rel lo. A holhmi zong um ko lai, sual ka phaw na lo. Kei le Pathian kan i pehtlaih ning a holh thei lo timi hi ka duh caan poah holh kho nai sai lo. A rat caan tiah hin il kho lo ai holh saupi zong holh kho lo. Tlawmte ka pal sual hnga Bawipa nih ka ngaithiam sual nan nih zong nih ka ngaithiam ve ka bia ngai paoh nih ka ngaithiam lo. Duh caan poah holh khawhmi phun si lo. Ti bak an ṭhuat colh, holh theih lo lam an tuah colh, khuang tum colh, kei kei ka kal ning si ve lo. A chuah ahcun aw ki el kho lo. A caan ahcun ka hin saza pakhat um le amah sinah training kai mi um. Ka ka holh theih lo holh mi si ca kha sin a chuak mi kha a holh theih lo ai khat bak cu aw. Takhan cu dah si khawh lai. Ai khat bak le ka ka soi cu si lo nain ka theih lo si Bawipa nih ngaithiam seh. Keimah le Pathian kan i pehtlaih ning ka chim si. Paul nih ti cu nanmah nakin holh theih loin tam deuh ka holh caah Pathian cu ka lawmh a ti fawn. Holh theih lo ka doh lo hi aw. Holh theih lo in voi nga ka holh ve cu. Sau tuk ka holh kho lo ke cu. Zeiruang lah a rel hmanh ka rel khawh ti voi tampi ka holh kho lo ca. A rat caan ah ka ṭa kho lo, ka kham kho lo. Duh caan paoh holh kho hi lo. Mah kana van timi cu Paul nih a timi cu nan Korin kuat khat a ngan 14 a hme 18 ah nanmah nakin holh theih loin tam deuh ka holh deuh caah Pathian cu ka lawmh a ti. A tawinak in ka u le ka nau hna Pathian bia chim Pathian bia chim kha duh u holh theih lo kha khloh hna hlah u a ti. Korin kuat khat a ngan 14 a hme 34 ah Korin kuat khat a ngan 14 a hme 39 ah holh theih lo holhmi kha khloh hna hlah u dawn hna hlah holh ko hna seh ti. Prophet te um maw kan zoh lai. Tuchan ah prophet kan herh ti lo ti Facebook hna caan tial khi aw kan pa van ram kan do an do tuk phot ah. Efesa ngan pali melei kada mi kha laksawng a pe tu hna cu amah kha a si i a cheu cu lamkaltu ah ser hna, a cheu cu prophet ah ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah ser hna i a cheu cu pastor ah pastor le cawnpiaktu ah ser hna. Ziah he Efesa Efesa mi si hi a ngan pali me le khat ah hi um ko nan zi ruang dah zei ah khan kan hei duh thul hnga lo mu. Profet hna nih bia an chim i upa hna nih na cung i an kut an chuan tikah na hmuhmi thlarau laksawng kha hlothlau hlah. Timote kuat khat a ngan pali hme hlei ah profet hna nih bia an chim i na lu cung i kut an chuan i bia an chimmi langhnak nih hmuhpiakmi kha hlothlau hlah, ṭha tein i cinken. Ka hlothlau bak lo. Profet nu pakhat amin Ena timi zong kha a rak um ve. A tanglei ka rel ti lo caan sau cang caah. Luke a ngan pahnih a me 36 ah profet nu pakhat a ti he. Pa lawng profet an rak si lo hi aw. Profet nu pakhat a ti he. Amin Ena timi zong kha rak um ve. A tawinak si ko seh. Peter nih a timi cu tlang thiang cung i amah sin i kan um lio ah hi aw cu vancung in a run kha kanmah hrimhrim nih kan theih. Cucaah cun profet hna nih an rak chimmi bia cu an rak chimmi bia kha kan zumh chinchin a ti cu. Peter kuat nih a ngan pakhat a hme hlei ah tlang cung i an va kai lio ah khan vancung in Pathian aw nih chawnh hna tikah profet nih an rak chimmi bia ka zumh chinchin ee tiah a ti. A zeimi kan doh hnga ka ti. Cun cu pinah hihi philh hlah u, Cathiang chung i a ummi profet bia kha ahohmanh nih anmah tein a sullam an i hngalh kho lo. Zeicahtiah profet bia cu minung duhnak chung menmen i a chuakmi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si ti. An ruahnak an seihkuzin an chim ti lo. Thiang Thlarau nih a chim hna caah an chim ti. Cucaah atu ah tling lo ngai in ka chim, a ngeih zong nih har men ko lai nain a hleikhun in upa deuh lungfimi pawl nih kan i palh sual lonak ca dingah kan doh luklak mi hi tam tuk, kan i chuih pah mi tam tuk. Atu i holh thei lo um ti lo, biaphuan um ti lo timi ai tlaihmi pawl zeidah Bible ca an i lak cem ti si ahcun Korin kuat khat a ngan 13 a hme pariat. Dawtnak cu dong a thiam lo ti. Profet biachimnak cu um hmanhsehlaw cucu a dih lai. Holh theih lo cu a um maw cucu a dong lai. Hngalhnak an ngeihmi zong a dih lai. A dih cang ai ti maw? Ai ti lo. A dih lai. Zeitik ah a dih lai? Khrihfa chan a dih tikah caan dong tikah a dih ve te lai. Hihi an i tlaih riangmang le atu chan ah um ti lo ti bak an kan ṭhut ko. Mirang Greek hna ah phundang a vai ṭial maw ṭial lo ka thei lo. Fiang tein a dih lai ti si ko mi hi a dih cang tiah kan hnulei zongah kan naupa pakhat bia kan i ruah hna tikah hi kan pe ai ti ko ti ka holh duh lo. Ka holh duh lo. Ka zoh ko. Oh. Amah lawng um tikah kan i suai nui lai ka ti. Mi he kan tam tuk ca. Mi he cun a elmi kan lo lai ca ka duh lo. A dih cang tiah tlang khat mai ti lo. A dih ti lai. Caan dong tik ti lai. Holh thei lo dih ti lai, prophet dih ti lai. A zei ah thla prophet theng dih, pastor dih lo, evangelist dih lo zi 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 si la. Hi thluak man do thei ding cu Thiang Thlarau nih fiannak pek lo zongah hi thei ding si kan hi. A cu biaphuan theng dih, prophet theng dih, langnak theng dih, pastor dih lo, evangelist dih lo, pumhnak dih lo, Pathian biak dih lo, zia a dih ding a zapi a zapi ten dih ko si ca. Non nok so Satan rianṭuannak si. Hika hin tlawmte van pe rih ka duhmi cu nu le pa thleidannak te hna fak tuk. A cheu nih Paul nih hikan ai ṭial ko mu Bible ca rel sau ngai lai. Nu cu Cawnpiaktu si loin cawnpiakmi a ngaitu si hna selaw ka duh a ti. Si hrimhrim na si ti lo. A cawng bakmi zong nih khan an takhan an ti ko. Ka hawipa le bang nih cun nu cu ral zong do khawh ṭung lai lo ti. American nu ralkap pawl hi American eh, Laipa pawl a kan beng ahcun kan cei la. An ṭhawng tuk. Nu hi pa nak thil ti kho an tam tuk. Bible degree van chan a cawng cami healing power nei min tam tuk hi. Nan nih cun teaching an thiam tuk. Nan nih nu nan si tanga thu lo kan thiam zong thiam lo zong pa nih kan in hruai hna la ti nga lo. Siama lulu tin nak hi khuachia tlang tlang khat ṭhawl dih kho tu si khi. Nu hrimhrim pulpit cung lam duh lomi um cu pastor ṭuan duh bak lomi an cawnnak ruang si ko ee. Paul nih a chimmi kha pakhat te lawng ah la awk ṭha lo. A tawinak ka chim cun lamkaltu a ngan pahra a hme 34 mu. Mathai ngan 27 a hme 51. Kolasa ngan pathum a hme 11. Nu le pa thleidannak um ti lo ti. Hi cu biaknak zumhnak kong ah sin ti. Thiang Thlarau nih a ka fianter ning ahcun takhan si lo. Nu cawnpiak a thiam i a cawnnak sang bakmi pastor an tam tuk. Nan ṭuan kho lo ti ding kha atu kan chan ah ngah lo. Thiang Thlarau nih hin a kan fianter. Nu le pa thleidannak um ti lo. Lung a kuai cang, puanzar a thlek cang. Gentile mi sal mi luat zeihmanh um ti lo. Nan i khat dih ti. A cu a zumhnak pakhat te lawng kha i a ṭuannak i dan zei din dah si ko lai. Keimah le Bawipa kan i pehtlaih ning ka chim. Ahohmanh sual ka phaw hna lo. A fim mi a cawng mi an tam tuk caah khan mu. Keimah le Pathian kan i pehtlaih ning chim bak mi si. Puanzar vialte tlek dih cang ee ti si. Cucaah Judah mi le Jentail mi sal miluat nu le pa zeihmanh thleidannak um ti lo. Khrih Jesuh he an i pehtlaihnak thawngin pakhat an si dih cang. Nu le pa thleidannak karlak ah thleidan um lo ti. Cucaah Khrih ta nan si ca nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ningin rocotu nan si tiah kan ti. Hika ah hin nu cu cawnpiaktu si loin a cawngmi si dingah phundang ka chim lai mu. Timote kuat khat a ngan pahnih a hme kat ah nu cu cawnpiaktu si loin Nu cu cawnpiaktu si loin a cawngtu an si awk a si ti kha keimah nih mu Bible cu tling tein ai ṭial lo caah an cawng cang i an awng cang, an thiam tuk cang, saza si ve an za cang tinak si cu a si maw? Pa sinah an cawng tuk cang i an thiam tuk cang, an qualify cang, saza si khawh an si ve cang tinak si cu. Thiang Thlarau nih a ka chimter ning ka chim mi si ko. Aho pakhat zong nih an ka cawnpiak mim lo. Pakhat pa cu nu a rem lo tuk le kan nih kan pastor nih le nu si ṭung cu aw. Kan pawng ah crusade tu le kan sawm ve hnga maw te no kan pastor pei nu sin ti ko a sung. Kei zong nih ka Australia crusade ka tuah tik ka chim ka thiam lo le atu bantukin nun ka rak cawn ko nain ka rak i ralring kho thlu ve lo Bawipa nih ka thei ve lo mu. Hiti nu an dohmi hna si ṭung lo. Nupi lo zong an um khawh ṭung lo ka van ti fawn pakhat. Nu lo in an um khawh ṭung lo tiah ka van nolh sual le kan nu nih a rak ngaih bak American in a lawi cang lai ti theih bak van ka chawnh. Ziah ka dawt ka bantuk mi na chim nu lo um kho lo na ti ti. A si maw? Ka chim ti la lo hung ngai thiam. Chim lo kai zuam cang lai e. Biachim kan i tam tuk kan chim tikah kan i pal um lengmang ve cu aw. Ka kha mu ka ti sual mi si mu amah theng zong ka ti mi na si lo ti sual mi si kha asiah cun ka van kal ṭhan lai i ka dih cang lai ka dih cang lai mu caan sau kan kal cang ca cucaah kan Pathian kan biak ning ah hin a thiammi zong ka si lo a cawngmi zong ka si lo Bible cu ka duh tuk ve i ka nunnak dihlak ka ruahnak dihlak ka thazaang dihlak kan Bawipa duhmi ka si caah Bawipa nih hi ka chim lai ka chim lai maw chim lo tiah thla kai cam hnu dawh ka mi si cu chim ding si ti luk lang kai timi si lo atu zong a ngaimi zakhat maw zan hi man um ko lai kha zong nih kan rak pemh cio hna salo mu kan um tuning kan i doh hna ning ka tuak tikah doh ding zu kuak khai ni lungput ṭhat lo keimah i tinak te hna doh lo i mu hallelujah hna doh bantuk i la hna doh bantuk mu tluk hna doh bantuk a si thiam lomi kan nawn nok mi tam khawh ning hi cucaah thluachuah kan sungmi zong a tam i I dawt ding vancung pennak timi hi ah zik ti lai nanmah Khrihfabu ca lawng si lo khi a va cawmi pawl anmah group ta lawng si lo mi vialte a kan tlumtu ding simi khi kan bitter dih khi ti chuak an tim cu ta kan si awk si lo. Cucaah Jesuh nih vawlei cungah thil dangdang rak tuahmi hi ṭial lengmang ah hin vawlei hi tlap sel a zo hnga lo ka ti timi kha Pathian fale a kan hngalhter ka ti kha. Cucu atu ka chim cuahmah mi si. Johan an 21 na hme 25 ka chimmi si kha. Cucaah tuzing ah ka chim bantukin Khrih thlarau nan chung um i Khrih thlarau toih nan si cang hnu ahcun cawnpiaktu nan herh ti lo. Cu Thiang Thlarau cawnpiaknak cu zul ko u a kan ti bak cu. Kha ca khan lenglei hngalhnak a herh maw? Herh e, tam tuk. Lenglei fimnak cawn a hau e, a tam tuk. A hmannak tu ai dang. Thiang Thlarau fimchim lamhruainak cu Pathian kan biaknak a herh tuk. Herh tuk. Nuncan ziaza a herh tuk. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian nih mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awk kha a timh hna tiah Efesa ngan 4 relnak 12 ah kan hmuh. Hi vialte kan chimmi vialte kha i hmu thiam hna seh law i do hna hlah seh law Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian nih a kan pekmi kip vialte kha i dohnak ah hmang loin Khrih pum ṭhanternak ca dingah hman khawh ding tu kha Bawipa nih a kan fialmi si. Mu? Cucaah vawlei cung ah hin Pathian rian a ṭuanmi a hrin ṭhan lomi zong um khawh si ko, a phung si vawlei si caah. Thlarau nih hruaimi hna zong um ko lai, Baibal a hngalmi zong um ko lai, kan i cawhkal ko lai. Sihmanhsehlaw Paul nih a kan cawnpiak bantukin a tak um bantuk a lem um caah kannih cu a tak kan si lai, a lem kan si lai lo. Kan i zuammi tu cu zei kan tuahnak hmanh ah Pathian sal kan si ti langhter kha a si. Hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual in kan um, kan in. Bible siang kaimi vialte, evangelist vialte, kai lomi vialte kan zate hi Pathian nih a kan dawt tuk caah kan sual kan palhnak ai dang leng luangmi le ai lo lomi Adam cithlah simi vialte hi kan sualnak zo loin a fapa Jesuh Khrih in vailamtah cung kan tlanh caah a cawngmi vialte zong i daw cikcek hna si law evangelist pastor zong i ngaithiam hna si kan i palnak ngaithiam hna si law a hermi ṭhum thla hna si kan hmuhmi kauter usih keimah hi ka hmaan cem ti si loin Bible i zoh hna selaw Thiang Thlarau hi bawmh hal usih law hong kan fianter selaw mu nawlbia thar kan pek hna pakhat le pakhat nawlbia thar kan pek hna pakhat le pakhat i daw u keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si evangelist pastor i daw u nu le va daw u nan cawnnak ruang khan buai tuk ti hlah u keimah cem kan mah cem kan hmaan ti hlah u nan biakmi pakhat si ko hi khamnak cu nan co cio ko hi i hna nok ti hlah buai ti hlah u keimah nih kan dawt hna bantuk tein daw ko u pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun phundang in nan i ngaihthiam ahcun mi vialte nih hin hi amah a zultu an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti. Hihi Khrihfa an cawnnak ai dang le si. An i hmu thiam tuk, an i doh lo. An cawnnak hi ral dohnak an hmang lo, i tuknak an hmang lo. Pathian a pek hna ning cio tein rian an ṭuan ko, an i daw. Timi kha an hmuh lai, Pathian thangṭhat lai ti si. Mi chambau ka si tiah hngalmi cu lunglawmi nan va si dah. Jesuh cawnpiaknak hi a mak tuk. Kan pale vialte le Pathian mi hman vialte hi pastor vialte kan chambaunak Bawipa nih kan theihter seh. Chambaunak a nei lomi Pathian nih kan chung a rian ṭuan hram thok cang seh. Kan i palmi nai pal te kan cawnpiak cang seh. A hmaanmi lam chung kan hruai cang seh. Vancung pennak chungah luhnak dingah timhtuahnak lawng te an si i vialte hi mu. Bawipa nih kan zaangfah selaw tuzan ah thei ngaitu vialte nan cungah kan miphun ca le YouTube, Facebook a zohmi vialte ca Bawipa nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan zate cungah Pathian pennak vancung pennak tlung ko seh. Tuzan ah a thawngṭha chimmi kha ṭha taktak. Pa le Fapa le Thiang Thlarau rianṭuannak hi Pa chan in um i Fapa chan in um i atu tiang um timi kha fiang taktak in a chim. Le tuchun ah a kan chimmi pakhat cu keimah hi misual taktak, mi ṭhuat huam, mi vuak huam taktak ka rak si ti. Le ka lung ah a bia chimmi kha a tawifiannak in pakhat ka nolh duhmi cu Thlantlang ah pakhat a um ti le pumrua ṭha chuak thiam i velh le vuak hi raw einak in ka duh deuh a timi um ti le aa chawh lai pawn a naupa hmai kalter thingtan a putter ti ka ngiat ziar ko le a hmasa cam amah kan ti hmasa lo ti a thingtan kha ka chuhter hna ti a thingtan kha kan chuh le kan tei le kan ṭhuat ti si. Nihin ni ah mifim tampi nih holh theih lo te hna, Pathian thlarau rianṭuannak te hna an doh i chuh an timi zei ruang thla si tiah cun Satan nih a hmanmi hna an si. Minung ṭhawnnak, minung fimnak kha hmang deuh, uar deuh a duh hna i chuh an kan timh caah a si. Thiang Thlarau rianṭuannak hi a um peng i um zungzal lai. Vancung tu ahcun thawngṭha chim zong um ti lai lo, a hau lo. Prophet zong hau ti lai lo. Prophet kha zum hna hlah seh ti an duh. Thiang Thlarau rianṭuannak kha zum hna hlah seh law hitin i nawi cawt usih law kanmah peng hi bawi usih ti an zum an duh caah Satan phun khin Thiang Thlarau rianṭuannak paohpaoh an hlonh viarnak a si. Zeihmanh si lo. Zei ruang an zum duh lo? An zumh ahcun an dam lai cu teh. Zei ruah a zum lo dingin an tuah hna? An zumh fum ahcun an cohlang lai le poi maw? An mit cu a au fom lai cu cucu Satan nih anmah bak kha a hman hna an thei thiang atu tiang an thei lo. Ka khuaruah pakar. Silas timi cawnpiak thiam taktak tu zing zong a chim kha. A cawnpiak nain a al bak an al kho lo. Judah mi Khrihfa simi le Judah mi Jesuh a domi zong nih an al kho bak lo. Sihmanhsehlaw a baumi pakhat um. Thiang Thlarau rak co ve rih lo. Paul nih thlacam le Priscilla le Aquila nih khan counseling an tuah le thlarau le ah khan Thiang Thlarau a co ve aa dang taktak. Bible a thiam tuk i thlarau a co ve lomi an tam taktak Satan hmanrua. Pathian hriamnam a simi thil thil pek a chuttu ding mi nih zumh lo awk in a tuahtu ding thil tampi vawlei a leng cucu Khrihfa ko an kan kan si khuaruahhar mi bak si. Pathian nih a cawnpiak ning kha fiang tein a langhter le a ṭha ngaingai. Aho aho ka ti lo, aho bu ka ti lo. Thiang Thlarau le a rianṭuannak do hi Pathian hriamnam chuh bantuk kha si. Pathian bia a zumh khawh nakhnga lo Evi a tuk sawhtu kha rul a si, a fim ngaingai, a zer ngaingai mi a si. Zeicahtiah Pathian bia a ngaih ahcun kei hi keimah lawng a thi ding ka si caah thi hawi ka nei lai lo ti khi si. Cucaah cun Pathian bia kha a ruah thuar nakhnga ding caah a thinlung ah a cawnpiak ve. Cu ci cu tuhan a tampi vawlei cungah. Cucaah cun Thiang Thlarau le a rianṭuannak te hna zumh lo hi tuzing ah misual pa tlaih lai a tanbo chuh ta hau cu aw. Zumhnak kha chuh ta hau cu. Mark thawngṭha bia cun Jesuh Khrih a chuahnak khua kal le khuaruahhar tampi a tuah kho lo zei ruang an zum fam lo cu zum lo tuah khawh a si lo cu kan zumhnak hnga lo kan thinlung a kan hlengtu kha cathiam an si zongah PhD zongah i ralring hna usih philik hmanh a lam a her kho lomi pawl Thiang Thlarau taktak nih rian a ṭuan lo ahcun minung kan sual i hngalh hi a har taktak a si kho lo. Cucaah cun tuzaan ah a chimmi ṭha taktak amah bak nih a tonmi na chim i aho cauk ṭialmi zong a hau lo a fian ning tein kan Lai Bible ning tein a leh ko le a chim ko le zumh lo awk hrimhrim ko lo chim porh ding zong lo chim nep ding zong khi pakhat hmanh um lo. Hallelujah. A thiang thlarau thawng lawng an si timi kha kan sa hna lai le sayapa thlacamnak an kan caan kan dihter te lai. Praise and worship kha zaangfah tein. Thiang. Thiang Thlarau tei lo cu Tunungnak thil ti khawhnak um lo Cawnnak ruang thiamnak in a si lo A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si Mipi damnak tu nung cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau duh lawng mipi a si. Thangṭhat hla hi kip nih kan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu Mikip nunnak sullam zei a ngei lo. A ṭhat ruang le thiamnak in a si lo. Thawng lawng in a si. Theitu nung cawk A thiang Thlarau in a si. Thlarau duh lawng tu a si. Kan cam Thlarau tel lo cu A nung Pathian phan kho lai lo. Pathian cu Thlarau in biak a herh. A Thiang Thlarau thawng lawng lawng in a si. Mipi damnak theitu nung cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawng lawng in a si. Thlarau tuk lawng mipi cawmtu a si. Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu Khrihfabu le miphun damter lo Zawttertu le buaitertu kan si tawn. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak ngeitu nun cawmtu cu A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau tuk lawng mipi cawmtu a si. Thla kan cam hna lai. Thiang Thlarau ka Pa, na dawtmi Khrihfabu cungah hin Bawipa pumpak cio an nunnak ah taksa thinlung thlarau damnak tlung ko seh. Lei thluachuah tlung ko seh, van thluachuah tlung ko seh. Bawipa an ca nawl kan duhmi cu na dawtmi Khrihfabu nih hin a biapi tukmi na nawl ngeih thluachuah co ko hna seh. Bawipa kan i lawm, kan sinah na Thiang Thlarau na cawlcang. Tuzan ah Bawipa an theih ngaimi na ka chimtermi vialte hi Bawipa an nun ram ah thlarau ram ah nangmah nih fimchim hna law hmailei ah kan i palh ti nakhnga lo le Kan khuamuh ning a dam khawhnak ca dingah nangmah nih zungzal ca thluachuahnak kan pek piak ko. Tuzan ah hika Bawipa taksa dam lomi Jesuh in damnak kan pek hna. Thinlung a dam lomi Jesuh in damnak kan pek hna. Innchungkhur kar khuasik tan khuasiknak khuasak tan tintuknak tlam a tling lomi Jesuh in tlamtlinnak kan pek hna. Kan i lawm, kan i lawm tuk Bawipa. Kan nunnak le kan taksa, kan thinlung, kan thlarau, kan zeizong vialte na kut chungah chiat buin a kan khamhtu kan Bawipa Nazareth khua Jesuh min in sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen.